Nagkondusir nin 5-day Disaster Preparedness Search, Rescue and Retrieval Operations Seminar ang Police Regional Office 5 sa Legazpi City na pinuunan kan Setyembre 27 na nagdurar sundo kasuba agong aga. Kabali sa partisipantes ang 16 na personalis kan Regional Center Bicol asin ang 54 rindang estudyante sa Junior Leadership Course. Tampok sa pagtatapos kan aktibidad ang practical exercises arog sa boat handling and life-saving techniques water safety. Para kay Police Executive Master Sergeant Aldrin Forte, sa tabang kang aktibidad, mas naging mahiwas ang sa iyang kaaraman na syertong magagamit niya sa mga panahon nin katibaadan. Bilang isang member ng PNP, dapat prepared po tayo. Kaya kailangan natin yung mga ganitong training as part of disaster preparedness ng isang unit na dapat lahat ng membro ng kapulisan ay marunong sa mga ganitong sitwasyon. Nakatuwang digdi ang PRO-5 ang Philippine Coast Guard District Bicol. Sigon kay Lieutenant Junior Grade Gerson Cervantes, ang acting commander kan Coast Guard Special Operations Group Bicol, bentahin ng GAD na mahiwas ang kaaraman kan mga pag-iriban nila sa serbisyo kumo mga frontliner. Importante po ini kasi alam naman po natin na yung PNP is frontline po in responding to disasters po like typhoon po, flooding. So sila rin po yung unang rumeresponde when it comes to incident na mga ganun po. Pigtukdo man sa mga partisipante kan mga nakaaging aldaw ang basic rescuer survival techniques as in basic life support, basic firefighting technique, mass casualty incident, collapse structure search and rescue na pinanginotan man kan Bureau of Fire Protection Bicol. Kasama din ng training staff including the Junior Leadership Course kasi in preparation nga sa in case lang naman eventualities, nakahanda po tayong tumulong sa ating mga taga rito po sa Bicol. Ito yung program ng National Police Training Institute through Police Regional Training Center 5 na magkaroon ng ganitong training para yung ating mga kapulisan ay hindi lang to serve and protect, at the same time to save lives. Mientras tanto, obheto kan aktibidad na mas papabaskog pa ang kaaraman asin kakayanan kan mga kapulisan na magagamit ng GAD urog na sa mga panahonin kalamidad asin sa mga oras nin emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.